Wat ënnerscheet Wiwi.lu vun deenen anere Portaien? Ma Wiwi.lu, dat ass mol éischtens e Portail, dee vun de Professionelle selwer gemaach ginn ass. Et huet also keen direkte kommerziellen Hannergrond, ausser datt mer natierlech wëllen eis Biere verkafen. Wiwi kuckt wierklech op dat ze reagéieren, wat dobaussen d'Demande vum Client ass. Dat heescht, wat ass, wat wëll de Client hunn? Déi lescht Annonce soll uewe stoen an net iergendwelch kommerziell Annoncen. Dat ass och dat, wat mir dem Client verspriechen. Wiwi huet och Exklusivitéiten, dat heescht, do fënnt e Bien, déi e soss op kengem Site fënnt, well dat einfach en Engagement ass, dee mer mat eise Memberen an deem Sënn geholl hunn. Wéi eng Informatiounen fënnt de User dann nieft den Annoncen? Mir hunn e ganz staarke Blog um Wiwi, dat heescht, dat ass eng Informatiounsrubrik oder eng Datei, wou een a verschidde Krittären opgedeelt Informatioune fënnt, ob dat elo fir de Verkeefer, de Keefer, ob dat aner Informatioune sinn, no aner Krittären opgedeelt. Dat kann een alles noliesen. Alles, wat mir elo a leschter Zäit hei geschwat hunn um Radio, fënnt een dann och an kann een eng Kéier do noliesen a verschiddene Rubriken an, ech mengen, ganz gutt opgedeelt an a verschidde Sproochen. Ech mengen, wat ganz wichteg ass, mir hunn eis forcéiert, de Site komplett an 3 Sproochen ze maachen. Ech mengen, dat erméiglecht jidderengem wierklech d'Informatioun an där Sprooch ze liesen, déi him dann och am beschte läit.